Tofu, kunin mo na yung food ni Max. Kunin mo na. Tofu, kunin mo na. Kunin mo na dun. Galit yan. Galit ka, Max. Tofu, kunin mo na, oh. Kunin mo na yung food ni Max, oh. Oh. Ah! Kunin mo na yan. Max, oh. Oy, kuhain, Max. Max. Akin na yan, food. Food mo. Bigay kay Tofu. Damat. Ay, galit siya. Bigay ko yun kay Tofu. Sige.